nolasti uzathini uba ubulele wena? Ay noko madam. Akasoze adibulale wenziwe kumsendo nagona kuba akazange adibubetha ngaphambili. Uthi nje uhlaza unje umzimba akanabulala wena. Uyafuna siye kugqirha ufumane iphilisi kuphele ubuhlungu. Ewe madam ndingavuya kakhulu ndiva ubuhlungu kakhulu. John, please get the car keys so we can take Nolasti to the hospital. Okay, madam. Wenze into enengqondo wamxolela ugqirha. Ugqirha usebenzela mthetho. Akafuni mntu obulalayo apha. Kodwa ke madam uthe laa gqirha akukho nto baza kumenza yona. Uthe udibuza kuba ufuna ukukwazi kakuhle ukuba ndizenkelela njani na. Nolasti ngumthetho kaloku. Gqirha sebenzela umthetho. Uza kuxelela amapolisa yonke into ayivileyo. Mapolisa azokuya kumyeni wakho amse ecourt. Kaloku wenze i-assault. Ay madam asiwenanga nogqirha apho abanakumbamba umyeni wam. Madigoduke athe efika amapolisa wadikelela gopham. Sabonani gomso. What's wrong with her? Why does she keep on enjoying being an assault victim? Is this their kind of love? To think that I've been advising her against this guy for such a long time. If she had listened to me in the first place, then she wouldn't be in such a mess. I sure would never understand these people. Ngena endlini. Hawu, akusekho nto enibekela umyeni wenu nkosikazi. Inene uyavuya wena fo wasemajwarheni. Ubuhleli ebuhlanti jingalalele sipixa ezimbizeni. Thoqa xa kugqityiwe uzothi ufuna inyama. Yaki. Ihleli ikho nje inyama evuthiweyo. Yintoni enzima kuyilandeni xa ndiyifuna? Awubona uba ndizilungisela ukulala ngoku. Uthi mandiyeke le nto endiyenzayo mna. Ndiyenze le efuna nguwe ngexesha ofuna ngalo. Kutheni ngathi akusekho nto endizoyithetha apha kuwe ungayiphikisi Nolasti? He? Kutheni Nolasti ngathi akusekho nto endizoyithetha ungayiphikisi? Asixoxi ngamagunya ngoku. Andizisanga sigqibo ongasifuniyo. Ndiyakuthuma qha. Nokwenza ndikuthuma ezimbizeni apho ndingenakuya mna. Uthi mandithini ke? Ndiye kujingiza intshebe ekitchen ndinomfazi. Okanye ulibele ukuba ngumfazi kangangendlela ofuna ukuphathwa njengendoda ngayo. Isekona ndifanele into yokuba ndilibale ukuba ndingumfazi. Sezinyanga ndingasakuboni apha ngeli xesha. Andazi nokuba uze apha kuzondilinga okanye liphango lakho. Oh, ndikwasisilingo emehlweni akho Nolasti. Ndikwasisilingo emehlweni akho na Nolasti. Kutheni wacaphuka nje? Andithanga ukuba usisilingo. Uligagu kangaka kathi ukukhala kangaka. Ithi cwaka. Akuziva ukuba ungxolela abantu. Akuziva ukuba ungxolela abantu.
uthi mina nolasti. Uthi ngubani lo sisilingo, he? Ayi, yini sigqibo? Ungandibulali xa singasandifuni. Captain Sam. Oh, ngobeni. Molo Sergeant, size apho ngizocima ityala. Yini mfazi ndini? Ayinguwe lo ebesayina apha. Ndim kodwa bengi Akukho kodwa ngandawo man. Kutheni udlala ngathi nje ucinga base ngopopha ispinach bakho ungafaka ityala kusasa nje nini sokapheli neeyure ezingaphi sozolcima. awundivanga Oh! Unyukela. Yanthuka ngoku. Uthi ndisithulu uthandiva. Hey. Hayi man, mfana wami. Abaphathwa kanjalo abantu. Uyamuzwa umama uthi ebengazi ukuba ugcirha uthi makasayine isimangalo. Siqhele ukuya kwagcirha sisayine amaphepha, sazi kanjani ukuba sisayina isimangalo. Uyambona umama ukuba uqhelekelile man. Uyazi phofu ukuba awunosuku ufike nje apho uzocima ityala. Kufuneka liqale livuke ngumantyi kuqala. ithetha ukuthini ke loo nto? Uphi umantyi? Ungafika ngomso. Umyeni wakho wena uzawulala esitokisini. Wena uzawulala wedwa namhlanje. Buti, sicela ukuthetha naye man. Sigqibo mnangwe. Sigqibo mnangwe. Tata Namandla. Ayindimi othumele amapolisa ukuba aza kuthatha ekhaya. Ndiye kugqirha ukubopha lengalo. Nguye lo okutamileyo. Nangoku ndize apha ndizocima elotyala. Gqirha, Gqwarha, sicela umamelisise. Into umama ayithethayo iyavakala. Ebengafuni ukukubophisa. Uma ebefuna ukukubophisa, ngeke uyenze ngomgcibelo okanye ngesonto. Mamelisisa Gqwarha, ndiyakwazi ukuba umuntu onengqondo. Iyathetha into ayikhulumayo man. Nolasi, mhlanda phuma apha. Ndingaze ndifike uphaya kulowa owabumzi. Uyigqibile ngokwakho into ebesingayo. Masabe mfundisi. Phelile le ndaba, iphelile. Hayi lo.